Puis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte, seul, un rugissement trahit leur étreinte. Tout s'étue. Le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guéret, le pâtre épouvanté qui s'enfuit vers Tyrinthe, se tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Il s'écrie. Il a vu la terreur de Némée, qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée, et la crinière éparse et les sinistres crocs. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Stymphale. Et partout devant lui, par milliers, les oiseaux de la berge fangeuse où le héros dévale s'envolaient, ainsi qu'une brusque rafale sur le lugubre lac dont clapotaient les eaux. D'autres, d'un vol plus bas croisant leur noir réseau, frôlaient le front baisé par les lèvres d'omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Et dès lors, les nuages effarouchés qu'il crible, avec des cris stridents plus d'une pluie horrible, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil vit, à travers ses nuées, où son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant sourire au grand ciel bleu. Nésus, du temps que je vivais mes frères pareils, comme ignorants de son meilleur ou pire, les monts Thessaliens étaient mon vague empire, et leurs torrents glacés lavaient mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil. Seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales d'épire inquiétait parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale sourire entre les bras de l'archer de Stymphale, le désir me harcèle et hérisse mes crins. Car un dieu, maudit sous le nom dont il se nomme, a mêlé dans le sang fiévré de mes reins, aux rites de l'étalon l'amour qui dompte l'homme. La Centauresse, jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons, errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blancs. L'été fleuri envahit l'herbe, nous la foulons,
seul, l'entrée désert que la broussaille encombre. Et parfois je me prends, dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons. Car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, nous délaisse et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale, le cri qu'ils nous arrachent est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale. Centaure et Lapith, la foule nuptiale au festin s'est ruée. Centaures et guerriers ivres, hardis et beaux, et la chair héroïque, au reflet des flambeaux, se mêle au poil ardent des fils de la nuée. Rire, tumulte, un cri, l'épouse polluée, que presse un noir poitrail, sous la pourpre en lambeaux, se débat. Et les reins sonnent au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors, celui pour qui le plus grand est honneur se lève. Sur son crâne, un mufle léonin se fronce, hérissé de grains d'or. C'est Hercule. Et d'un bout de la salle immense à l'autre bout, dompté par l'œil terrible la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de centaure. Il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite, ils sentent la mort prête, et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre et le stellion, ravin, torrent, alliés, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel se dresse au long la crête de l'Ossa, de l'Olympe et du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la farocharde se cabre brusquement, se retourne, regarde et rejoint d'un seul bond le fraternel bétail. Car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre herculéenne.